Ùn ci campemu più, ghjuchemu sempre à i stessi ghjochi. Vuleti pruvà qualcosa di novu dentru à a to vita? Sarà bè di fà a scuperta di parechji sport. Qualchissia hà un'idea? Ne pudemu ghjucà à u badminton, par esempiu. À u tennis. À u ping-pong. À u tiru à l'arcu. À u basketball. Oh nò, di compiù di ciò! Ci campiemu troppu. Voli dì ricumincià. Pinseti chì in tutti i scoli i ziteddi faccianu u sport durante e ricreazioni?